guys, aku nggak tinggal video. Aku lupa naut guys. Halo teman-teman semuanya, aku lagi main game. Nama aku Yura. Halo. Hah, kita mau kemana ya? Ayo kita ke situ. Lumayan ada rambut, lumayan. Pas aku cowok, nggak mau aku cowok pak. Guys, kita ganti rambut cewek. Aku suka yang ini. Wah, cantik ya guys rambutnya. Kita harus ya ampun, aku gak suka bajunya. Aku gak suka yang ini. Terlalu cocok, gak suka. Gak mau yang ini. Kita harus cari. Wah, ada yang cocok nggak ya? Ini dia yang cocok yang aku cari tadi. Nah, cantik kan jadinya, rambutnya udah cantik, terus gak botak. Ngapain? Aku udah pilih udah pilih muka. Atau nggak sih rok pak? Aku mau cari rok. Terus ganti sepatu. Ada rok nggak ya kira-kira? Semoga ada deh. Ya nggak ada ya. Nggak ada ya. Ya nggak ada guys. Kita pakai celana yang mana ya? Kayaknya ini aja nggak sih? Nggak mungkin. Nggak suka aku. Apa ini? Nggak suka. Yang pas. Tentas. Malah sepatu. Nah, akhirnya cerok. Loh. Salah. Ya tidak guys, kita salah. Nggak apa-apa, yang penting hitam. Yang penting udah pakai baju, udah pakai celana, terus udah pakai muka, terus udah pakai rambut. Terus akhirnya kita ketemu yang cocok. Cocok kali. Jadinya kita mau kicau. Salah ya guys. Kita tiba-tiba mundur. Kayaknya wah benar. Hop. Balik. Ya, balik ke sini. Itu hop. Benar. Jangan sih. Tidak. Aku ninggalin dulu ya guys. Kayaknya aku nggak suka. Kayaknya kita harus ganti game deh. Kita ganti game dulu. Kita ganti game dulu ya. Aku ganti game dulu ya. Guys, kita ganti game. Game yang mana ya? Kira-kira game tambah-tambahan apa game putri? Di mana ya game yang aku suka? Game Yoget yuk guys. Aku suka banget game Yoget. Kicau. Go kale C. Kita nggak dimulai guys. Ayo guys, kita pasti bisa tamatin. Bisa tamatin kita, tapi kita mania. Kicau. Mania. Kita harus kemana dong? Belum ada kicau mania juga. Kita pilih karakter. Ini gratis kok. Bah, aku udah jadi cantik. Halo. Ngorok guys. Kayaknya lari cepet deh. Kayaknya dia mau ketos deh. Padahal tidak lucu.
aku deket sih, aku udah ganti guys. Hawaju bebe bebe. Tidak, kita jatuh. Oh my god. Ya. Kicau. Kok ada yang hitam? Kicau. Yang mana guys cocoknya? Apa? Kicau mania. Kicau mania. Gafolda nggak? Ada yang kicau mania malahan. Aha. Kau jangan ngetol, aku sama kayak kamu. Tidak. Kita ke sana nggak sih guys? Ayo hap. Ini tenda aku hap. Terus tarat. Ini kita situ nggak sih? Biar kita bisa biar kita bisa balas dia. Setuju nggak guys? Setuju kayaknya. Setuju ya, aku jatuh tidak. Oh no. Kayaknya kita pakai karakter Rumi aja deh. Nanti aku kesini pakai karakter dia lagi. Ini kita berubah jadi Rumi. Udah hap. Jalannya lucu. Awas hati ini jatuh hap. Awas jatuh hap. Semoga aku bisa hap. Ayo. Tidak, Rumi jatuh. Ayo guys, kita lanjut lagi. Apa kita yang lompat? Apa yang kencang itu aja? Nggak mau lah, susah itu. Ayo guys, kita hap. Aku bisa hap. Hampir aja. Hampir dah. Hap. Yes, berhasil. Kita harus loncat-loncat aja. Tidak. Oh no. Tidak. Usah kicau mania. Aduh, kita pakai karakter apa terus? Ini aja lucu. Halo. Kita bututnya guys. Halo. Kita ulang dari awal. Kita udah berubah. Nanti kalau aku jatuh pakai pas aku jatuh selanjutnya pakai kicau. Pas terakhir terus kaki deh. Udah, ngapa aku? Ini awas dan wafer. Hap. Gak apa-apa. Hap. Kali ini aku bakal gak jatuh guys. Takut beneran kali ini aku bakal gak jatuh.
Tapi kalau terus nggak apa-apa ya jatuh. Wah, sekali itu. Ah, oh no, gara-gara cowok itu. Oh no, oh no. Gimana ya caranya biar tetap kayak gitu. Gimana ya? Gimana ya? Wah, pasti kita harus bye. Sambil joget jatuh wong. Jatuh sendiri. Biar sambil joget itu. Aduh, kali ini aku bakal ulang guys. Kau jangan maju dulu. Kau jangan maju. Hampir aja kalau aku jatuh gimana? Oh no. Ya. Kasihan banget aku guys. Aku jatuh dari tadi. Aha. Itu. Ya. Six seven. Ayam lucu. Jadinya kita harus joget. Six seven. Six seven. Six seven. Buah apa yang paling manis? Buah lil. Tambah ganteng aja. Mai ditobolu ketan. Teng teng MBG Mas paling ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil. Oh no, tambah ganteng aja. Mai ditobolu ketan. Teng teng MBG Mas paling ganteng. Buah apa yang paling manis? Aduh aku capek ngomong guys. Aku minum bentar boleh nggak? Ayo kita lanjutin. 6, 7.
Bosen. Kicau. Berenang. Berenang dong, guys. Senang rambut mahkotak sing tenang burungku gacor wes tenan gacor burungku naik angkasa rangkala popi cilat cacapi siap guys lakana siap mas kicau mania apa ini kicau mania mana ada ya ada mana siap Labana al yaure
touch my heart, baby. Lagunya hilang. Tuh. Masih. Wah. Ya salah. 3 ditambah 2 1 2 3 4 5 salah. Help me. Kicau. Wow, Wania. Wow. Halo tempat-tempat semuanya, sampai kembali di Farah. Halo, Tati, kicau mania. Oh. Bye. Aku tuh dari Tati, maaf ya guys. Halo, bye. Sampai kembali. Sampai di video selanjutnya. Bye guys. Pak Yura mau minum dulu ya. Bye. Kalian kalau mau masak apa sama aku boleh kok, tapi nggak boleh curang ya. Oke? Bye.